Hello, Pu Khual, dam maw? Ei, dam mai ei. Lungdam hang ei. Lungdam ei. Ei, tua hi lai ei, tu na, hih ci dan na, interview, Pu Khual thudotna ka neih theih ding pen, ki-angtang mahmah, lungdam mahmah in ah, leitung mihingte, numei le pasal lam maw, nungak le tangval ci ni ei, nungak le tangval ahi kei zong ah, nu thawi khin, pa thawi khin maw, tuate mun tuamtuam ahi zong ah, khat le khat ahi zong ah, maisang kisi a, kiho in ah, amau i a mel hoihna pen, a mel hoihna pen tawh hong ngai ing, kiteng di cih lawmtakna om nai loin tua dan kammalte pen mihingte lung, bangci dia, baih lo ding ahi hiam? Pu Khual aw, nang muh dandan hong gen sin dih aw. A mel hoih mana kingai maw? Cih tawh kisai in ah, kei muh dan ahi leh bel lawm kingai mah hong suak in ah, tangval tuailai khangno nungakte ah zong tua dan mah hi. In ah, nusawi pasawi cih bek hi loin mete, khangno tuailaite zong, pawlkhatte in bel a mel hoihna tawh a it om maw, a ngai om hi. Pawlkhatte in a kamsiamna uh tawh, a awkhumna uh tawh zong a ngai om hi. Pawlkhatte in a gamtat, a luhek dan tawh zong a kingai om maw. In ah, hih lawm kingaihna lamah bel, pawlkhatte in bel a mel hoihsa in pum ngaih ngiat. Ahi zong in ah, amau pen cikmah hun ah bel kithei ngei lo, online tung khawng ah i zong mete, kimu in, mu in ah, a mante khawng mu in ah hoihsa cih zong om thei. Ahi zong in ah, hih mun ah a taktak in ah, mel kimu sitset a mete, kimuh le online tung pan a kimuh khawng bel kikhai mahmah maw. In ah, nam khat ah hih pen kingaihna i cih pen ngaihna bek tawh lem lo in ah, itna hong kisam maw. In ah, itna i cih in bang hiam cih leh, i sungtawng a itna, hih tak a i lungtang itna in ah, tua nu tua pa mate it tak ciang a, amah i gamtat dan hoih kisa ngiat maw, hoih kisa ngiat. It taktak in hi lehang, a sia penpen dinmun ah a om zong tua nu tua pa, a hoih lo penpen dinmun ah a om zong ki-it veve, kingai veve maw, ki-it zo veve. Tua mun ah itna maw. Tua nu i gamtat bangzah ta in sia in, tua pa i gamtat bangzah ta in sia in hi ta leh, tua itna in a pen khen zo lo maw. Tua ka hoih, a hoihsak ding, ka hih zawhna ding ci-in tua nu tua pa in ah hanciam e maw. In ah tua mun ah nungak tangval a kimu mate, a ki-itte a ding in ah itna taktak hi cih pen gen nuam ing. Bang hiam cih leh, pasal khat sia mahmah, zu dawndawn khat ahi phial zong in ah, numei khat in, nungak khat in tua pasal pa pen it taktak in hi leh hih bang zu dawnpi lel tak ci-in ah nusia lo ding hi, itna taktak om le maw. Bang hang hiam cih leh, hih pa pen zu dawndawn ahih manin ah ci-in tua nu in a lungtang tawh, hih pa pen ka lawmpa ahih manin ah it taktak ka hih manin ah a kikhel theihna ding in ah hanciam ning ci-in ah lungtang nei thei e maw. Tua mah bangin ah numei khat zong, a ngin na het lo numei khat nangawn zong, mite i gensiat, mite i kosiat nu khat zong, hih tak a pasal pa in ah, a pasal pa in a ngaih taktak a hi leh tua teng pen awlmawh vetvet lo, awlmawh vetvet lo a it veve, ngai veve, tenpih ngam veve ding ci-in ah, keima muhna hi ei tua. Tua leh hih mi khuan pen hoih taka, nuam taka nong dawn pen lungdam mahmah ing. Kiteng pahpah, kikhen pahpah sangin a hoihzaw khat a om khak a leh nang theih dandanin hong dawng sin aw Pu Khual. Hehpihna tawh maw, tua pen za nuam lua ing ken. In ah, tua nong dotna tawh kisai in ah, tu laitak in ah, ei khangthak hun ah pen nidang dan in ah mete, i Zogam, i Kawlgam ah kiom tam nawn lo in ah, gamdang kitung vive hi ta, a tamzaw phial ci mai ni. Gamdang bekbek a va pai in, gamdang bekbek a kiteng ngeingai uh maw. Nu le pa zong om sese lo in ah kiteng ziau. Mi pawlkhatte bang kiteng ziau zong tam, a kikhen ziau zong tam, cih dan hi inah, tua nong dot tawh kisai inah kiteng in bang hang kikhen kik pahpah hiam cih leh, lungsim kitel tak lo pi-a kiteng suk ziau maw, cih pen kilang mahmah hi. Lawm kingai i cih leh bel bang hang hiam cih leh, a hih theih leh a tawm penpen kha 7 bang kikhawl ding, kha 7 bang kikhawl hamtang ding, kizui ngiatngiat ding, kikhawl ding. Bang hang hiam cih leh hih i kikholhna munah itna taktak hong piang pan, zia le tong kitel pan. Tun zia le tong kitel vet lo, kha 2 khawng kingai ziau, kiteng suk, kal 1 khawng hi ta, nang tawh ka kitian kisik lua ing cihna mun mah hong pai maw, numei pasal a tua mun ah hong pai inah, a kikhen ziauziau i cihte pen bang hiam cih leh, a zia le tong a kitel loh man vua. Tua ciang inah a lawmnu'n la a thusim pen a lawmpa kiangah genkhia ngam lo. A lawmpa'n la amah i thusim ci ni maw, a lungsim a thusimte pen genkhia ngam lo. A hihna bangbang pholak lo, genkhia ngam lo ahih manah, kiteng suk gawp pong mawk uh maw. Ahi zong inah a sawtna ah a kiten uh ciangah a thusim teng a numei in la thei ta, a pasal in la thei ta, tua tawh nupa kitotna hong piang inah a kikhen tamzaw hi cih keima muhdan ah maw. Nu le pa deihsak tawh kiteng ding hoih zaw maw, ahi kei a leh, eimah tangtang in kingai ding maw, kingai ding in kiteng ding, tua pen koi pen muanhuai sa bel sa zaw nei hiam cih pen tua dena tua kizom inah hong dawng lai lecin ut ing ei. Aw, hong dawng thei mah ning ei tua pen. Nungak tangvalte a ding inah, tua dotna tawh kisai inah a thupi mahmah hi, hih pen. Lawm kingai ding, kingaite pen nu le pa deihsak cih pen hi khin tuan lo maw. Eima kupai itna velvel pen thupi hi. Bang hang hiam cih leh i nu i pa kawi ding hi lo a, na u na sanggamte kawi ding hi lo inah nang kawi ngiat ding ahih man inah nang it velvel mah kisam hi. Nu le pa pawlkhatte inah, a tanu a tapa uk lua inah tua tawh kiteng in ci, amau nu le paten deih taka gawm, pum gawm inah, ahi zong inah tuate pen sawt la kitul tuan lo, tanu tapa nei le zong, mi bang lo khawng ah zong piang kha thei hi. Ka cihnopna in bang hiam cih leh eima i deih valval, eima i it valvalte mah tawh kingai ding, kiteng ngiat ding, nu le pa i gawm hi lo zaw ding inah, nu le pa bel, nidang lai inah, paunak na om ahi ve maw, nu le pa thumang a nah lawh pek bel kici mah hi. Ahi zong inah nu le pa thumanna ding mun pen a tuam tek hi. Ahi zong a zi neih pasal neihna ding a bel nu le pa thumang pen, kici lo in nu le pa thumang bek kici e maw tua tangthu ah. Ahi zong inah hih zi neih pasal neih ding a bel nu le pa thumang na ci sese lo ahih man inah, zi i neih leh pasal i neih leh pen eima i it tang, eima i lungtang ngiat tawh it valvalte, nu le paten hong deihsak kei phial zong, nu le paten hong awi kei phial zong inah ki-it valval peuh in hi lehang pen nungta thei lo ding hi cih pen, keima i ngaihsutna hi. Bang hang hiam cih leh, nu le pate zong, tu le tu nong deihsak pak het lo hangin kiteng taktak lehang hong sawt le bang nu le pate bang kisik zaw lai ding. Bang hang hiam cih leh ka tapa in hih nu it ngiat takpi ve maw, ka cih nu tawh gawm in hi leng pen a laisai tu dong ciang kiteng kenteh cih ding, nu le pate zong hun khat ni ciang kisik hun nei thei a tua dan maw. Inah eima deih valvalte, eima i it valval mah tawh kiteng ding hi hang cih pen kei ngaihsutna hi, kei lak dan hi. Gawmzawh thu tawh, nu le pa i gawmzawh thu tawh pen, i lup leulau pongmawk hangin kingai phamel lopi maw tawh lungkim mel lo a, i lup leulau pongmawk khawng a pen, nop khin tuan lo ding, a sawtna kitot kiselna mah hong om le pen hong lem lo zaw ding inah ki-it valval, kingai valval a, a kitengte mah tua inah kitot hangin mawhna om lo, kisel hangin mawhna om lo, tua ki-itna hanga eite gel pen pum khat a kiteng hita ahih cianga hih munah kitot kiselna om le zong nu le pa mawhsakna ding om lo hi cih. Tua ciangin ah nu le pa i gawm tawh a kitengte bang kitawngin kiselin hileh nu le pa tungah tu thei maw, nu le pa zong kimawhsak thei, tanu tapate in zong, nu aw, tua bang tawh nong gawm, pa aw, hih nu tawh nong gawm tua bang hi ci-in ah i nu le pate zong kimawhsak thei manin ah hih mun ah kei lak dan tua dan hi cih tua teng dawng thei ning e. Nakpi takin lungdam ing ei, Pu Khawl tawh tuni tak a hun hoih hun pha zang siam in ah, nuam tak a kiho thei, hih ci dan a hun ngah lo pipi, manlah pipi a hun nong piak pen nakpi takin ah lungdam hong ko ing. Mailam kalsuanna tek ah, mailam na kalsuanna, na sep na bawlna khempeuh ah i biak Pasian in zong matunna maw, mapaihna, lawhcinna thuphate nang tungah hong tungsak ngiat ta hen.